Christmas po kay kayungan. Siglod tamo po para king Horatio Emperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keko, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mingini kaya ko, ing baligdan mo kaming mipunlugod, at iyatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamot. Ing takot mi sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo la, ring taong may tutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapon mi pambansa at lokal, ban mamili at sarila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, ating gawan dayti e makasalikot, at bukod mong palaking kapakanan ding memalin. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi la rin Doktor, Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtugulalay di sarili ra, king pamaglingap para karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa no. Kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasahab kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Mananon na sana pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami, king pamagbayin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos, e mo sana pisawili ing akrismi kaya ka, king kagulanan mi, nunay bagpus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulo naming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. luklok tamo po. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala naman po din makatuking intentions. Kapasalamatan na po din kaya katampong sponsors, Decap Terence and Mrs. Rowena Napaw and family, Evelyn De Castro and family, Magdalena Alcantara and family, Carolina Paras and family, Alvin Galura and family. Kapasalamatan da naman di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Arsal Borja and family, Hector Ermirna Quizon, AR Care Pharmacy, Ami Gomez, Edgar and Lourdes Pineda and family, Sherwin and Karen Quizon, Gilbert and Monette Sanchez, Roland and Evelyn Mateo Yadaw, Hermie and Marlene Quizon, Harold and Alice Quizon, Ramon and Rosana Villegas and family,
Julieta Lastufka, Wilma Belba, Wilson San Luis and family, Wenzel Yabut and family, Wina Adseb, and Wendalin Yabut and family, Waiter Nain Nukup and family, Angeles and Reyes family, Chris and Belen Miklat and family, Erwin and Dolores Inventor and family, John Bert Peñarada and Jesaret Manarang, Eduardo and Benerisa Manarang and family, Asuncion Yabut and family, Al and Marcel Manalo and family, Pagyo family, Brian UC Pineda, UC Pineda family, Dimaon family, Lugtu family. Kapasalamatan King Aldodang Keboytan, the Reverend Father Lord Christopher Beltran, at Israel Baliti. Special intention ng Randall de Jesus, Jesaret Manarang, Janice Magat, Ronald and Agnes Lau and family, Joe and Rose Tolentino and family. For successful board exam ng Paul Reginald Yadaw. Para king malalagwang kapaldanan ng Monsignor Felicito Sison, Jesus San Luis, Jose Biray, Teresita David, at Jimmy Inco. Para king alananggang kapainawan ng kaladwadari, Andres, Euprosinia, Domingo Senior, Domingo Junior, Pablo, Norma, Erlinda, Jose, Efren, Maxima, Primo, Natividad, David, Lourdes, Arnulfo, Maximo, Jesus, Magdalena, Marcela, John Paul, Rodelio, Carmen, Eugenio, Julius, Angelo, at Dingmaldang Kaladwaking Purgatorio. Yung kaya pong kapag masosyan po ni Marana yung Father Chody, talakatama po at makiabi kindalit apamuklat. Sablang anak ni Diyos, nukso kayo king tula, huling mibayit niya, Jesus, manalangin mo, pasalamat king ipa, salamat po mibayit niya, Jesus, pastol king marangle, magpastol ka ring tupa, karela pe bakit ya, ing anghel na ning ginu, kayo tatakot, masaya'y balita ko, ibayit yang ening pengi, intala pagligtas yu. Sablang anak ning Diyos, nukso kayo king tula, uling ibayit niya, Jesus, manalangin mo, pasalamat king ipa, salamat po ibayit niya, Jesus. Punta kayo ka rin, tanda ka ni Tiyay, mingot makakera, makabalot inampi, isyuda ng David, karinting Bethlehem, sulong munta na kayo, dalawan niya sablang anak ng Diyos, nukso kayo king tula, huling ibayit niya, Jesus, manalangin mo, masalamat king ipa, salamat po ibayit niya, Jesus. O banalay pa, puso mimip tong saya, sinlagya king demi, intala ning bayong di, haring sablang tao, haring sablang lelangan, magaring kapayapan, magaring katuliran. Sablang anak ng Diyos, nukso kayo king tula, uling ibayit niya, Jesus, manalangin mo, pasalamat king ipa, salamat po ibayit niya, Jesus. Pastol king marangle, magpastol ka ring tupa, karela pe pakit ya, ing anghel na ning ginu, kayo tatakot, masaya'y balita ko, ibayit yang ening pengi,
niya Jesus. Punta kayo ka rin, tanda ka ni tiyay ni, lingot makakera, makabalot kilampin, isyuda ng David, karinting Bethlehem, sulong punta na kayo, lalawan niya yung Ginoo. Sablang anak ng Diyos, tukso kayo kintula, uling mibait niya i Jesus. Manalangin tamo, pasalamat king ipa, salamat po mibait niya i Jesus. Subanalay pa, pusong mimip ng saya, sinlagya king memi, ning talaning bayong biye, karing sablang tao, karing sablang lelangan, magaring kapayapan, magaring katuliran. Sablang anak ng Diyos, tukso kayo kintula, huling mibait niya i Jesus. Manalangin tamo, pasalamat king ipa, salamat po mibait niya i Jesus. Pastol king marangle, magpastol karing tupa, karela pepakit ya, ing anghel na ning Ginoo. E kayo tatakot, masaya ang balita ko, bibait niya ngening tengi, ing tala pagligtas yu. Sablang anak ni Diyos, tukso kayo kintula, huling mibait niya i Jesus. Manalangin tamo, pasalamat king ipa, salamat po mibait niya i Jesus. Salamat po mibait niya i Jesus. Kila kinigig pa ang puning anak, ang punimala na Espiritu, ing grasya ng itong Yesu Kristo, ing lugod ng Diyos. At mga banal Espiritu manatili ya kaya kayo. At kaya ka antimurin. Kekongan Merry Christmas po sa inyong lahat. Batiin ang isa't isa, Merry Christmas. At palakpakan natin ang Panginoon. Lord, thank you very much. Mga kapatid, marami po tayong dahilan na magpapasalamat sa Panginoon. Unang-una po, nandito tayo muli. Nagkakatimputipon bilang mga anak ng Diyos na mag-celebrate ng kanyang birthday na hindi ito nangyari last year. Kaya po, pasalamatan natin ni Diyos nitong ating pagdiriwang na nandito po tayo, buhay, na makapag-celebrate ng Christmas. Amen. At isasama natin sa ating dasal at panalangin ang ating mga kapatid na nasalanta sa napakalakas na bagyong ulit. Ang ating mga kapatid sa Caraga region, Eastern Visayas region, na sana po magkaroon sila ng katatagan ng kapanalangin sa Diyos at ipagdasal natin na ipuin ng Diyos ang mga tao na makakatulong sa kanila at lahat ng pangailangan. Kapatid, sasabi tamo king Ginoo inakatadaramdaman, dapat ating oras ay itaya pakiramdaman. Adwanta king Ginooing patawanan katamo, ikastangining mignan ing kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos. Amay payang tutu, at kaya kayo kapatad, ulim ikasala kong bina, kingisip, amano, at dapat, at mayaliwang kakulangan. Uli nanitay panigapoko ka Santa Mariang Kapilamang Birhen, karisabla Anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos aginuta mo. Ing Diyos amay payang tutu, pakaluluan ng katamo, at king pangapatawaran ng kasalanan tamo, inakatakan sana king biyalang angga. Amen. Cristo
excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. At kiyato kamayapan ka rin tao, kayang kaluguran. Ginong Diyos sa ining banwa, mayupayang Diyos at ipa. Sa sambanda ka pasalamatan na ka, pupurian na ka paulining keka ligaya. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Ginong Jesucristo, magtungalan ipa. Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, ikang nilalakoging kasalanan iyato. Pagkaluluan mo kami, ikang makalukluking wananing ipa. Tanggapan mo ang panalangin. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Muling ikang bukuling banan, ikang bukuling mo, ikang bukuling kakatas-katasan, Jesucristo. Akong Espiritu, banal, kiligaya ning Diyos ipa. Manalangin tamo, O Diyos ning lugod, iparing sabla, ing dalumdum alinaganap king yato, dinina ning dalan, imasala, nagmunag ning kekang amanong, mikatawan tao. Gawan mong king mito nga balayan iting sala, at tapat king kekang amano, banadalam niya ing kikang biye, king yatong maninaya. Ipagkalob mo iti, king kapamatan ng Kristong Ginoomi. Pamamasang ibot,
king libro ning propeto Isayas. Makayamayang tatangalan, itang talapamalitang daratang, daralan karing kabundukan. Magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalo no ing tagumpe, at sabyan no king Sean. Ing kekang Diyos, Ariyo. Detang magbante king syudad, kukulisak lo. Kukulisak lang miyabe-yabe king tularo. Akakit do karing saririrang mato, ing pamagbalik na ning Ginu king Sean. Mangulisak kayo king tula, miyabe-yabe kayong magkanto, ikong kakarinon ameng alasak ning Jerusalem. Pamantulan na ne ning Ginu ing balen no, linigtas na ne ing syudad no. Gamitan ning Ginu ing banal ng upaya, iligtas na loring memalen no, at ing mabilog ayatu, iti akit no. Amano ning Ginu, Salamat kin Diyos. ing tagumpe ning Diyos, ikit ding sablang tao ning yatu. Ing tagumpening Diyos ikiting sablang tao ninyato. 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 Dalitanan niyang bayong dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala ng depaton. King sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimton. Ing tagumpening Diyos ikiting sablang tao ninyato. Ing tagumpening Diyos ikiting sablang tao ninyato. Pisyag ning Ginu ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pepakit ng tune. Ing pangako na king balen Israel, eno kelingwan, karelo mitmuyang lugod, ampong katapatan. Ing tagumpening Diyos ikiting sablang tao ninyato. Ing tagumpening Diyos ikiting sablang tao ninyato. Ing lugod ning Diyos, ikit ding sablang tao ning yatu. Dalit ko king Ginu, uling masaya ko. O meto yatu, puryanye kambering dalit, at kulisak ning tula. Ing tagumpening Diyos ikiting sablang tao ninyato. Ing tagumpening Diyos ikiting sablang tao ninyato. Dalit kong kapuryan king Ginu, manigtigan kong liro. Tipunan nyo ring trompeto at tambuli, at kulisak kong mitmong tula, king Ginong ari tamo. Ing tagumpening Diyos ikiting sablang tao ninyato. Ing tagumpening
Pamamasang ibot, king sulat karing Hebreo. Kanitang minuno, king dakal at miyayaliwang paralan. Migsalita yung Diyos, karing kaya katamong pipumpunan, king kapabilatan daring propeta. Dapot kareting taulingaldo, migsalita ya kaya katamo, kapamilatan ng kayang anak. King kapamilatana, lelanganan ng Diyos ing meto sikluban, at ing anak, yaing tildwa ng talapagmana king sabla, king kapupusa ning panawon. Ya ing maslag ng sala ning ligaya na ning Diyos, uling ganap neng kawangis king kayang kadyosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya ng amano. Ngening alinis na nalaring tao king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane ng wana ning Diyos ang mayupayang totoo karin banwa. Nung makananong inglag yung binyaning Diyos king anak, lalagpus siyang palak king lagyo daring anghel, makanyanyang makapaygit palak karela. Kapilan man, napasinabi ning Diyos king kanino man karing anghel ing antikaniti. Ika ing anak ko, king aldo iti, meging ipamo ko. Ni naman sinabi king kanino mang anghel, ako ing maging ipana, at yo maging anak ke. Antimurin, inyang malapit na niyang itubod ng Diyos, ketiking yato ing kayang anak apangane. Sinabi na, sukat ding samban, ding sablang anghel na ning Diyos. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Sablang mansa at samban niyang Ginoo, king alto iti, ing metong nga maulag, sulusin lakya king yato. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo manatiliya kya kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa kimaya pabalita agpang kay San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Bayo ya milalang ing yato at yun ing amano. Ing amano kayagom ni ning Diyos. At tung nanuya ing Diyos, ing amano makanyan niya naman. Iba't paking kamumulan ing amano kayagom na ning Diyos. At king kapamilatan ing amano nilangan ning Diyos ing sablang bagi. Nanuman ing milalang alam ipalyari nunimo king kapamilatan at yo kayo ing biye
at iting biye ya imadalang sala karing ya tao. Sa salagya ing sala king karalumduman at ining adaig ning karalumduman. Ing amano ya ing tuni sulu at daratan king yato ban munye sala karing sablang tao. At yun ni ang amano king yato dapat ini akilala ning yato agyamang ing yato lilangan ning Dios kapamilatan ning amano. Dinatang ya king sarili ng balen dapat sikwilde ring kiyang kabalen. Makanyan man karitang tinanggap at maniwala kaya pikalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Maging anak no ning Dios ay kapamilatan ning daya uning pamtan ning laman uning dapat ning tao. Ing Dios mismo ya ing igparo. Ing amano maging tao ya at mikayagom ya kay katamo. Ikit mi ing kiyang kamalan amit mong lugod at katutuan at kamalan amay tulid mong bukod king bugtong ng anak ning igpa. Ing mayop ng balita ning kikatang kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo, manatili tayo pong makatalakad. Luklok tamo po para king humilya. Ing amano kayagom ni ing Diyos at tunano ing Diyos ing amano makanyan yan naman. Verbum inspiratum naging verbum incarnatum, ang salita naging tao, nagkatawan tao. The Word made flesh. Ito ang katuparan ng lahat ng hula ng mga propeta. Ito ang katuparan ng John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Sa pagmamahal ng Diyos, pinadala niya ang kanyang bugtong anak, ang lahat na tumanggap, naniwala sa Kanya, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kabuuhan ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, sa sanlibutan. Mga kapatid, kaya po sinabi ko sa umpisan ng minsan na marapat pasalamatan ng Diyos nitong malaking biyaya na pinagkaloob niya muli sa atin. Kaya po itong ating pagdiriwang ng Christmas nitong taon ay talagang very meaningful sa ating lahat dahil alam ko na sabik na po tayo na makakatipon katulad sa ating pagtitipon ngayon bilang mga anak ng Diyos na pagdiriwang ang kanyang kaarawan. Kaya po masasabi ko sa inyo na sa araw na ito pupunuin natin ng buong galak at saya ang ating mga puso na hindi magiging hadlang na wala kang pera, wala kang material na bagay, na hindi ka magsaya. First of all, tayo ay mapasalamat sa Diyos dahil buhay pa tayo. Imagine, ang dami nang nawala sa atin pero tayo na dito nakapag-celebrate ng Christmas. Amen. Palakpakan natin muli ang Panginoon. Lord, thank you for this blessing. Every Christmas, inaalaala natin ang kabuhan ng pagmamahal sa Diyos.
dahil mahal na mahal ng Diyos ang sangkatauhan, ayaw niya itong manatiling alipin sa mga kamay ng demonyo. Kaya po nagkaroon tayo ng Advento. Kung babalikan natin ang Advento, ito po ang Advento ng mga Israelita dahil dumilim ang mundo sa kasalanan ng tao at inintay nila ang Mesiyas, nagbibigay liwanag sa sanlibutan, ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya po, parati ko po inintulad ang pag-ibig, ang pagmahal ng Diyos sa isang hari na nagmamahal sa isang dalaga. Wala namang problema kung ang hari umibig sa isang dalaga. Ang problema lang dahil ang dalaga ay anak na magsasaka. Problema dahil hari siya, umibig na isang magsasaka. Nagkaproblema ang hari kung papaano niya ipapahayag ang kanyang pag-ibig sa dalaga. So nag-isip siya ng paraan. Ang ginawa ng hari, inalis niya ang kuruna bilang hari at hinubad niya ang kanyang magarang na damit bilang hari at nagsuot siya ng damit magsasaka. Isa na siyang magsasaka at malaya na nagpapahayag ng kanyang pag-ibig sa dalaga. Ang itatanong ko sa inyo, sinagot kaya ang hari ng dalaga? Ano sa palagay ninyo? Sinagot hindi. Magsasaka na siya eh. Pero alam mo, hindi ko rin alam ang sagot. Hindi ko rin alam bakit po. Dahil hindi pa kasi tapos ang kwento, abangan pa kasi. Dahil hanggang sa ganitong oras, ang pagpapahayag, nagpapahayag ang hari sa kanyang pag-ibig. At ang makakasagot nito ay ikaw at ako. Dahil sino ang hari sa kwento ay ang ating Diyos. Ang tanong, sinagot na ba ninyo ang pag-ibig ng Diyos upang siya manirahan sa puso natin? At dahil binuksan mo ang puso kay Kristo, nagiging very excited ang buhay mo at ma-experience mo yung so much joy, true peace na kahit anong pangyayari sa buhay, kahit anong problema at pagsubok sa buhay, you are always at peace. Come and relax. Tayo na kumikilala sa Diyos ay hindi tayo mapapanik at hindi tayo matataranta. Dahil alam natin na itong lahat na pangyayari at nangyari kabahagi sa dakilang plano ng Diyos. Amen. Palakpakan natin muli ang Panginoon. Mga kapatid, nakakalungkot na maraming takot, maraming hindi na makangiti sa ating mga hinaharap. Ang pandemya na ating hinaharap ay real test. Dito masusukat ang ating totoong panampalataya, ang ating buhay na pampalataya sa Diyos. Kung ikaw ay matatag ang pagkikilala mo sa Diyos, hindi ka matataranta, hindi ka mapanik, katulad nating mahal na ina. Kaya I always talk about Mary.
kung gaano siya katatag. Dahil alam niya na itong lahat ay kabahagi sa plano ng Diyos. At dahil mahal niya tayo, kaya ito ang dahilan na siya bumaba nagiging tao katulad natin upang tayo mailigtas. Katulad rin ito na isang tao na napakalakas ang ulan. Nung tumingin siya sa labas, nakita niya ang dami mga pato sa harap ng bahay ay nababasa sa ulan. Giniganaw at naawa siya. Lumabas siya at gusto niya itong papasukin ng bahay para maligtas. Pero nung sinabi niya, pato, pumasok kayo para kayo dyan maligtas sa sitwasyon nyo, kalagayan nyo, ay nagsipatakbuhan ang mga pato. Bakit? Ay natakot sa kanya Hindi naman siya pato, tao siya natakot sa kanya. Sabi ng tao siya, kung alam lang ninyo na naparito ako upang maligtas kayo, hindi kayo matatakot sa akin, sana magiging pato rin ako katulad ninyo. Mga kapatid, exactly yun ang ginawa ng Diyos. Nagkataon lang na hindi tayo pato, tao tayo, pero yun ang ginawa ng Diyos. Bumaba siya sa langit, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, iniwan niya ang kanyang trono, bumaba sa lupa at naging tao katulad natin upang tayo'y mailigtas. Yun ang dakilang pag-ibig na ginawa ng Diyos. Kaya po, Christmas is all about love of God. Pagmamahal ng Diyos. At dahil hindi tayo makakabayad sa ating utang, kailangan ang Diyos magkatawang tao. Ito ang katuparan ng pangako simulat sa Paul nung nahulog tayo sa sala nating unang magulang. But right there and then, God promised a Savior through the woman. Kaya po ang ating mga simbang gabi, Misa de Gallo, binigang parangal ang dakilang ina ng tagapagdas. At ngayon, isinilang at nandito tayo, pinagdiriwan natin ang birthday, kaarawan ng ating tagapagdas. Kaya marapat lamang na pupunuin natin ng saya at galak. Isa sa tabi natin yung mga problema na yan. Nandyan naman yung mga problema na yan Pero sana sa araw na ito ay we could experience joy and mapapasalamat sa Lord. Maraming salamat. Maraming salamat na kayo na binuhis mo ang buhay mo para sa amin, na nandito ka kasama namin na sa aming paglabay. Kaya mga kapatid, sa ating patuloy na pakikibaga, paghamon nitong marami pang darating ng pagsubok sa buhay, na manatili tayong matatag. Manatili matatag, knowing na there is always God at buhay ang Diyos sa ating buhay. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Maraming salamat po. Thank you. Talakad ta po. At ngayon, ipahayagta mo ang kasalpantayanan. Sa salpantaya ko, King King Diyos, Diyos, ipang may payang totoo, dinalang king banwat yato, at kang Jesucristo mo ang anong bugtong aginuta mo. Ngayong liking mo paya ng banal na Espiritu, mibait ka Santa Mariang Birhen, di nasa lalanong payang Poncio Pilato, mi pa ako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlong aldosi nubiyang mebe, pepay ta siya banwa, makaluklok, wana ng Diyos, ipang may payang totoo. Ibad ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabi ang pomeng amate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santos, king pangapatao daring kasalanan, king pangasablilang miyading mete, at king biye alananga. Amen. ing Diyos kayabi tayo kang Isus. Kambi ni maragol at tula at kapanaligan, manalangin tamo kang Isus sa ginutamo at katamong sumabi. Gino, manatili kang kayabi mi. Ginoo, manatili kang kayabemi.
Para ka ring magmasusing mitmong tula king Pasko, pasalamat ta king Ginoo. Para ka ring emanakit tula ka ring karelang pibale-bale kaya babaning Pasko, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, manatili kang kayabe mi. Para ka ring anak ang matulangeni, pasalamat ta king Ginoo. Para ka ring anak amanaya king karelang dake king kamulob at saya, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, manatili kang kayabe mi. Para king sablang pamagmalasakit magdalang kapayapan king yato, pasalamat ta king Ginoo. Para ka ring bansang ang gangeni milalaban, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan amiyabye kaya katamo, pasalamat ta king Ginoo. Para king mas matinding kasalpantayanan amitulak kaya katamong munye lalong maragul adake, ning biyeta mo kang Jesus, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, manatili kang kayabe mi. Para ka rin kayanakan ang makibalo kang Jesus at ating kapanaligan, pasalamat ta king Ginoo. Para ka ring mag-alinlangan at makibalo king karelang pupuntalan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, manatili kang kayabe mi. Ngeni po adwan taming sarili tang kapagnasan. Ginong Isus, mano na sanang imaya pabalita, amay itong kakya kami, magdalang kapanaligan at tula, karing dakal at aditiran nung lugod keka, akapatad mi at Ginoo manggaman kapilan. Amen. Penging banal, o pengin
Manalangin kay kapatid, magtamang tanggap ng ipamayupayang totoo. Tanggapan na sana ng Ginoo itindaon karinggamat mo, king kapurit ikaligaya ng kiyan lagyo, ning kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, amayupayang totoo. Pekasundo na kami keka niting magligtas kang ubrang Kristo. Manano sanang ingayon mi kay aldo iti. Ibayo na karing puso mi, ipamikasundong ita at makibiyak yung ganap akapurian keka. Iti aduan mi, king lagyo ng Jesus, agino mi. Amen. Ing gino manatili kya kayo. At kaya ka Yat antimurin, niya yung puso yo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayo ang gino Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunipin karapat dapat at matulid, impasalamatan na kang parati at naman ka rin. Uig pa, Diyos king langangga at lubos mayupaya, kapamilatan ng sa Kristong ginome. King Aldo iti, sinlagya ang metong abayong sulo, king yato. Ing Diyos, mikasan mitong ya king tao, at ing tao naman, akasan mitong ni ing Diyos. Ing alangangga mong amano, bisana ni ing kaya kaming kenan, at inalilan ng biya, ing kaya kaming kamatayan. Tutuyang pagmumulalan iting pamesan mitong ning Diyos at ning tao. Babalik ng Kristo, king tao, ing kalam ng biya alang kapupusan. Ulinita, kabil sa blangkor ng anghel ka rin balwa, daral timing kaya kang ligaya, na makyablat ang babyo kapuran kay ka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ko Ginoo, bignuyaing banwa, bignuyaing yato, tingke kang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas, katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas, katasan. King daratang, king lagyo ning Ginoo, wanya. King daratang, king lagyo ning Ginoo, wanya. Hosanna, Hosanna, king kakatas, katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas, katasan. Banal mi igpa, karapat dapat na kang puryan niting meto yato, uling king kapamilatan ning kaya kang anak kay Hesus Kristong ginome, at king kayupayan ni banal na Espiritu, dinin mong be at kabanalan ing sabla, ala kang tuknang mamaos king kaya kang balayan, bat manibat king kasaslag ni Aldo, ang king kayal bugno ing dali si daon mayampang, iya belang kapanyamban king lagyo. Ipa pagmamoy ipabanalan mula kay Espiritu mo riting ayon adaralan ni darang keka, bal maging katawan at daya ni Ginoong Hesus Kristo. Biyam dang log kapulas at kamatayan, kinuha ni tinape, at pipasalamat siya keka, piraso ne, at binikaring disipulo nga na. Tangkamite kongan, at kananye. Iti ang kanakong katawan, amidaon para kya kayo. Makanya mo naman ang kabatang punan, kinuha ng kalis, pasibay papasalaman kaya ka, at biningkalis ka ng kayang risipulungan na. Tangkami iti kongan, minum ko kanhiti. Iti ang kalis ng kanakong daya. Ing daya ni bayat ng gantipan, ay mo para kaya kayo, at pagkasablang tao, bang kita patawaran ng kasalanan. Daptan iti, bilang kapigaganakan kanako. Ipasyagtayag misteryo ni kasalpantayanan.
gaganakan mi ing kamatayan ing kekang anak, aming abos ki kami, ing kiyang maligayang pamayabling mibe, at ing pamitas ng banwa, kabang panayan mi ing panyatan ng pasibayo, inyang daraw mi keka, binang kapasalamatan, itim mabie at banal na sakripisyo. Balikdan mi ingayayin ning kekang Santa Iglesia, at lawan mi ing midaon king sarili, pahuli ning kamatayan na ikaw na kaming sinut keka. Pagkala mo king ikaming misulusulong king kayang katawan at daya, mikatman kami king banal na Espiritu, at maging mitong kaming katawan, mitong mong Espiritu kang Kristo. Gawa ni kisanang mitong alang hanggang daon keka, at papalaryan na kaming mikarayanan king pamanan ning kekang santo. Muna kami ng Maria, kami naman Beren, Indo ng Diyos, kay San Jose, kay Esposo, kami ni Juan mong apostol at maligayang martires, kami ng Santa Monica din sa Blang Santo, Pauli ni Pamilatanda, manalig kaming mirinang kasaw palang patanon king harapan mo. Ipa, itisan ang ayon ni pangansawat ming keka, mamungay ang kapayapan at kaligtasan para kay mabilog ayato. Pasiknangan mi kasalpantayanan at lugod king Santa Iglesia, a kasalukuyan, maglakbik iti king yato, kami ning kekang Talasuyo, i Francisco, ing Papa, ing kakaming Arsobispo Florentino, ning sablang Obispo at sablang Pare, ning mabilog mong balayan, inatbus ning kekang anak. Ipa, pakramdam mo itong pakalulo, ing panalangin na niting pamilyang pinulong mo, marap keka. Lunusan mo mga tipon ning sablang mong anak, nula pa man makasaot. Gana ka mula naman, di kapata mi miyangon na biye, at sa blangkya ka, mi matulat min memum ng kiti kiyato. Malugon mo sanang tanggapan, king kakangarian, ano king manayang makamit lubos, king ligaya nung alanganga, king kapatan ng Kristong ginumi, at king uli na pagkalod mo, king yato, ing sa luwang bagi, mayap. King kapamanatan ng Kristo, kambena at kaya, ipamayupayang tutukagom di mala Espiritu, pupalit ka parangalan manggaman, king alanganga. Amen, amen, amen. Amen, hallelujah. Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos. Amen, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, hallelujah. Ngini, manantabang itong kapalaligal, tugig pa, karamantin mo rin na, kikatamo ng Ginoo. Ipamiachupan mo, misambal ya'y lagyo mo. Datangke kami, ing kayayan mo, ipawitwan ang lumo. Ketikiyan ko, at king banwa, ipawitwan ang lumo. Ing kakanan mi, king aldoando, ibiyemuke kami, king aldongeni, at ipatawad mo, ke kami, minsalami keka. Anting pamamatawad mi, kahit di kasalan ke kami, emuke ipay sa mulking tukso, nunay ikabuski maro. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok.
Malugod mong ipagkalob ng kapayapaan king panahon mi. Ban king kasapan ng kekang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan, at militas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami ni maligayang kapanaligan, king panyata ng Iso Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kenay kayayan, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, ingalanan, O Ginoong Hesus Kristo, sinabi ko kay kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babyi ko kay kayo. Emo sa babalikdan di ka kaming kasalanan, nune lawan mo kasalpantayanan kay kang iglesia, at pamayapan ampun bilugan ang pangking kaburian mo. Ikang mabibit magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng manatili sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimuri. Kapata di pakita ngini makamitong tamo king kapayapan. Greet one another. Peace. Kapayapan. Peace. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Cordero ning Dios, amilalako, king kasalanan, inyatu. Pagkaluluan mo kami, Cordero ning Dios, amilalako, king kasalanan, inyatu. Pagkaluluan mo kami, Cordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan, inyatu. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan, ibiyemo ke kami, ing Nyo ang kordero ng Diyos. Nyo ang manalako king kasalanan yato. Mapadadami yaos king apuna ng kordero. Ginoo, kaya kung matampan tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mana mo, kumayap na ako.
talakad na po para king panalangin, king banal na Espiritu, para king synod on synodality. Itamongan po, makatalakad kami, arapan mo, o banal ay Espiritu, abe-abe may nakatipon king lagyo mo, ikamukod mong talatahid mi, abayan mo kami, mamaleka ka rin puso mi, iturume ay sukat ming dalanan, at numakanano miyang pamaralanan. May na at makasalanan kami, mo kami pabustan, maging panibatan ning kaguluan. Mo paboren idala na kami ning kamangmangan, padulong king maring dalan. Ni ing pamangabiran, ilisya na laring dapat mi, akit miya sana keka ing pamisan metong mi, ban kanita makapaglakbe kaming miyabi-yabi, painturo king alanang gambye. Ate kami malili king dala ning katutuan at ning matulid. Itinganadwan mi keka, ama ni gobra karing sablan lugal at panahon, king kametong nga ning ipa at ning anak, manggamon king alanangga. Amen. Manalangin tamo. Igbang, inganak kami bait ngini ay paglistas ning yato. Giwa na kaming kekang anak, sa lubungan nagisanang king kekang kariyan, anong nuya mabiat magari kami mo, manggaman king alangang ka. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka ang timur. Ido kuyo ning buntok yo para king masusing bendisyon. Ing Diyos migsalita kay katamong ngini kiti. Karing mistulang pangako nunay king mabiyan ng pangatao ning kiyang anak. Dinatangya bilang ing sulong pasala king kekatang dalumdom. Makanano pang manatili king dalumdom. Giwa na katamong anak ning Diyos. Mabiyata man kayang antikayang anak. Dinatangya ban magdalang sala at beking kabalugan na yato. Pipalaganap tayo ing kayang sala at idyakining be kaning ngaliwa. King saya ning Paskong pangabayit, itamong kakaliwan ing kekatang katungkulan, miatad kaya king yato. At binisyon na ng Diyos ang mayupayang tuto, ingig pa ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. O minako king kapayapan ng Kristo at patuto ko king lugod na. Salamat king Diyos. Merry Christmas po sa iyong lahat. Dakasalamat po. Merry Christmas.